Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ena Radio Bula Duavata mai kidavaki kemuni ki na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ika12 ni siga ni vula o Me. Sa dede toka na gauna da qai mai veirogoci domo tale tiko, da qai mai veirai tale tiko kina ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Vakavinavinaka tiko kina vei Tupe na nona veiqaravi tiko mai, kauti keda tiko mai, mai yacova tale tiko yani e dua tale na siga vou nikua, dua tale na noda iwase ni gauna vata ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Au kidavaki kemuni se mani vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, siga levu nikua, mataka nikua, se bogi levu nikua. Kidavaki kemuni kau nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, au nuitaka tale ga ni toso vinaka tiko na kena qaravi tiko na itavi, vakanuinui tale tiko ga ni na ilutua tiko ni itavi cava ga e qaravi tiko ena siga levu nikua. Na veisere eso ena vakatagitaki tiko yani ka vaka tale ga kina na veiporokaramu se na veiulutaga eso ena mai cauraki tiko yani na noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua. Vica tale tiko ga na noda vulagi, keitou na mai veitalanoa tiko yani ena yakavi nikua, ka sa koto na vakanuinui ni na rawa ni na veivuke tu ena veika eso e qaravi tiko se mani vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina. Ia, kevaka e se qai gauna tale ga, se qai matai ni gauna na nomuni sema mai, se o ni se qai kunea vakadua na noda porokaramu oqo, na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, kerekere tiko ga ke rawa ni o ni qai wasea tiko yani, dua na like, dua na share, rawa tale ga ni o ni subscribe mai ki na neitou YouTube channel, ka vaka tale ga kina na Instagram, ena veivuke sara vakalevu. Nomuni itokani qo, Una Vunidakua, mai tomani tiko na noda vakarogo sere ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika12 ni siga ni vula o Me. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Sega mada ga ni cadra ni na mai kavoro. Na dina ni veidinadinati ni daru tiko ena nomu koro. Ciri yawa na noqu vanua, au ena yatu Lomaiviti. Kamu yawa o Burotukula, oqori na nomu parataisi. Tubu tu na kau salusalu, bibi tu ni noda vanua. Tagi mau io mai na kau, e delana o Uluigalau. Sega ga niu na guilecava na kau e vu ni noda mocala. Se cava levu tale era kaya, sa rauti au na dui bana. Era tarogi au na wekamu, nomu sa gole mai ki Suva. Niu solia kece noqu dina ena colati ni nomu vanua. Yaco mai na kemu itukutuku, ni ko sa laki sema buna. Isa au luvuci ena tagi, rui yawa na noqu vanua. Ai loloma savu yawa yani, noqu salusalu. Meu sa lesu tu ki galu ena kemu vakanananu. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorep@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ia na italanoa ni Bula Galili me vaka eratou mai seretaka tiko ni a vei keda na Cagi Mudre ni Delairoro ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, ka 12 ni siga ni vula o Me, kidavaki kemuni na se qai sema vou tiko mai kei na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka nikua. Me vaka au a vakaraitaka tiko ni a vica tiko na noda vulagi ena noda porokaramu nikua, ena 4 na kaloko ni nanamaki tiko mai kina, keitou na veiveitalanoa tiko kei ratou na vakailesilesi se o ratou na lewe ni komiti, se rawa beka niu kaya o ratou na liutaka tiko na komiti ni Ono Foundation USA. Qo me baleta tiko ga na nodratou vakavakarau kei na soqo ni mataka, na fundraiser ni mataka sa keirau dau veitalanoataka tiko yani vakalevu, kei Tupe, qo na Ono Foundation, na seafood broil ena vakayacori tiko na sigalevu ni mataka, tekivu tiko ena 2 na kaloko ena sigalevu ni mataka, 2 ki na 7 na kaloko. Ia ena kena vakamatailalai ni qai nanamaki tiko mai, keitou na mai veitalanoa tiko yani kina ena 4 na kaloko ena yakavi sara ga nikua. Siva toka na 3 ena 27 na miniti, totoka tu na draki vei keitou ena toba levu oqo, e San Francisco. Ia, dua na ka keirau veitalanoataka tiko mai vale ni keirau vakamuria tiko na itukutuku ni draki, na vica na macawa oqo dua na ka na kena batabata. Batabata, ia, kila e sega ni batabata ka keimami dau vakila ena gauna oqo, na gauna vaqo na Epereli sa tekivu mai na Mei sa dau tekivu tale ga mai na katakata, ia. Qo e vakilai sara toka ga na batabata ena loma ni vica na macawa oqo, ia, rogoci tiko na itukutuku ni draki ena noa na siga ni, siga rua sa oti, e? Ni tukuni tiko ni mataka, vaka tale ga kina na Siga Tabu, ena vakilai kina na katakata. Vakasamataka ya, da tutuvi, da vakaisiqeleti tiko ni katakata, oti ya, da qai na loma ni vica na siga oqo, eda na vakila tiko kina na draki katakata. Ni tukuna ni qo na draki katakata, ya sa bau va sara ga ya na katakata, ka keitou nanamaki tiko kina, se dodonu me keitou na vakavakarau tiko kina na tiko ena toba levu oqo San Francisco. Ia, mai na dua na vanua oqo, mai na vanua era laki vakaitikotiko kina eso na ka ra, ira na refugees, era sa gole mai ena veimatanitu tale eso ena vuku ni tiko yavavala, era mai tiko mai Myanmar, vaka tale ga kina mai Bangladesh. Ia na vanua era laki vakaitikotiko kina, vakasamataka, e tukuni ni rauta ni 1 na milioni, 1 na milioni na iwiliwili ni lewe ni vanua era laki vakaitikotiko ena vanua oqo se na refugee camp. Era tukuni ni dua na cagilaba e sa mua tiko yani ki na vanua era laki vakaitikotiko kina, se era laki vakaruru tiko kina. Da kila tiko ni ira na refugees, era gole mai vaqo, era vaqara bula mai ena tiko yavavala kei na veika tale eso era lako curuma mai na nodra vanua, era sa mai vakaitikotiko ena vanua ya. Ia, vakamuria tiko na itukutuku ena veiyasai vuravura ka vaka meu kurabuitaka ni e tukuni tiko ya ni ra sa mua tiko yani ena vanua era tiko kina e dua na cagilaba levu ka vakatokai tiko na cagilaba oqo na cagilaba o Mocha. Cyclone Mocha is heading towards the Bay of Bengal. Mai na Bay of Bengal refugee camp, e? Ia na vanua, vakasamataka, rauta ni 1 na milioni na tamata era laki vakaitikotiko ena vanua ya ena gauna sara ga oqo, ka na nodra vale era vakaitikotiko kina na gauna oqo, tukuni ni tara tu ga na bitu, se na gasau, na drau ni gasau, era kei na tapuleni. Ia sara ga na veika era tara tu me ra vakaruru tiko kina se na vanua era vakaitikotiko kina. Ia, e sa rivarivabitaki tiko ni na dua na iwiliwili levu ena vakaleqai na nodra bula ena kena sa lako yani oqo, sa mua tiko yani ena yasana oya na cagilaba levu oqo na Cyclone Mocha. Ia vei kedatou, se vei keitou ena toba levu oqo San Francisco, totoka tu na draki ena siga levu nikua, ni mataka, na Siga Tabu. Tukuni tiko ni keitou na vakila tiko kina e dua na draki katakata. Oti oqo e 29 na miniti me 4 na kaloko, ena sere ka tarava oqo tomani tiko kina na noda vakarogo sere ena yakavi nikua, kau vakabula tiko yani vei kemuni mai noda, se mai vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, na iteitei beka, se o ni vavarau tiko beka na lako yani na lai volivoli, na nikua siga cokonaki, o ni na lai volivoli beka, vavarau tiko na siga ni mataka. Ia vakanuinui vinaka tiko yani ni toso vinaka tiko na vakavakarau ena siga levu nikua. Au kila ni nikua, vuqa vei keda dau siga tu ga ni da dau vakacegu tu i vale, ka da dau kana sasalu tale tu ga kina i waitui, e lako ga na makete me lai voli tu na nama, na dairo, na kaikoso, ena siga levu ni Vakarauwai. Ia vakanuinui vinaka tiko yani na Radio Bula Duavata vei kemuni ena siga levu nikua. Au via vakabula tiko vei kemudrau na veiwatini, vei Solo kei Avisake, na nomudrau gade voli tiko qori mai Viti. Vakanuinui vinaka ni toso vinaka tiko na kena laki qaravi tiko na veika eso. E sa nomudrau ituvatuva tiko, kau na via vakabula tale tiko ga vei Sanjay Khadka. Bula vinaka Sanjay. Thank you, thank you for tuning in. Where are you tuning in from? Hope you can share our page. Vakabula tale tiko ga yani vei Leilani Drodrolagi. Bula vinaka Lani. Sa dede, sa dede ko yali mai. Au nuitaka ni bulabula vinaka tiko. Vaka tale ga kina vei Brent Peterson. Bula vinaka Brent. Vakanuinui vinaka tiko yani. Where are you tuning in from, Brent? Thank you, thank you. Please share our page. Vakabula tale tiko ga yani vei Yuda Wakolo, vinaka na sema tiko mai ena siga levu nikua. Vaka tale ga kina vei Marama Naita, Alice Galo, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena siga levu nikua. Via vakabula tiko koya vei iratou mai na Leleivuna Farm, mai Nabuloko, Lovonivonu, ni vosoti au, Lovonivonu, vaka tale ga kina vei Vilikesa Koroi Koula, na farm manager, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, bula vinaka Saula Waqairadovu, na matai ni farmhouse, turaga naita, o Jo Uliano, na iliuliu ni farm, kei Josateki Leleivuna, na farm owner, na farm owner. Dou bula, dou bula vinaka. Vakabula tale tiko ga yani vei Aisake Nawaitabu, vinaka, vinaka na sema tiko mai na siga levu nikua. Vaka tale ga kina vei Mere Saturu. Bula vinaka marama tau, vakanuinui vinaka tiko yani na vuku ni veileti niu ena siga levu nikua. Veivakabula tale tiko ga vei Ana Noma Sauqaqa, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nasomo, Vatukoula. Vaka tale ga kina vei Sala Rakanace, ni bula, ni bula vinaka Sala, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou vakaveitamani. Vakabula tale tiko yani vei Simex Siga Keidra, vakanuinui vinaka tiko yani mai Colo-i-Suva. Se dou bula, dou bula vinaka mai Suva, kau na via vakabula tale tu ga yani ena sere ka tarava oqo vei Ben Sarewa, vinaka na sema tiko mai Lekutubua. Ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Maikali Rakaria, vinaka vakalevu na sema tiko mai, ke o ni se qai sema mai vakadua, kerekere ni qai wasea toka ga yani na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, ke rawa ni dua tiko ga na like, dua na share, daumaka sara. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiqaravi tiko ena veivanua ni veiqaravi eso, vei ira na itabaqase, caregivers, ni bula vinaka. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, Se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sega sara niu mai vinakata mo kila na noqu leqa. Oya mai vei Sekove na noqu lako, mai vei Sekove Raikoro ena Radio Bula Duavata. Veivakamarautaki tiko yani vei keda ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ika-12 ni siga ni vula o Me. Sa siga Vakarauwai tiko mai Viti kei na veiyasai vuravura tale eso. Ia, na veiyasai vuravura tale ga eso, me vaka tale ga kina Amerika, e marautaki tiko se dau vakananumi tiko ena Siga Tabu oqo na Siga Tabu ni Tina. Dua na gauna au a nanuma tu o yau ni dau vakananumi tiko na Siga Tabu ni Tina, vaka me dau tautauvata kece tiko ga na Siga Tabu ena veiyasai vuravura taucoko e dau vakananumi kina na Siga Tabu ni Tina. Ia au sa qai mai vakaraica tiko ni duidui, duidui na kena vakananumi na Siga Tabu ni Tina ena veiyasai vuravura. Vei keitou e Amerika, dau vakananumi tiko ena ikarua ni Siga Tabu ni vula o Me. Au kila mai Viti so na gauna, dau so beka na yabaki, dau vaka e me rua tu na Siga Tabu ni Tina, e dau tukuni Siga Tabu ni Tina ni, au vakabauta na lotu Wesele, oti ya sa qai tiko tale na Siga Tabu ni Tina, na Siga Tabu beka ni Tina vakabisinisi. Ia, au sega ni kila. E dau vakananuma tale tiko beka ga na Siga Tabu ni Tina ena Siga Tabu oqo. Vakanuinui vinaka tiko yani kevaka ena vakananumi tale tiko ga ena Siga Tabu oqo, ia, e Amerika, ena vakananumi tiko ni se dau vakananumi tiko na Siga Tabu ni Tina ena ikarua ni Siga Tabu ni vula o Me ena veiyabaki. Kau vakanuinui vinaka tiko yani kina vei kemuni kece sara na marama tina, au vakatukuna tiko vei iratou mai vale na macawa tiko ga oqo. Dua na ka na levu ni oga, e? Levu ni oga, na levu ni soqo e dau qaravi tiko ena, me vaka me vakayacori tiko ena Siga Vakarauwai oqo ni mataka. Au sa qai vaka tiko, dodonu me kua ni dau dua na soqo me na caka ena Siga Tabu ni, se na mua ni macawa ka veidonui kina Siga Tabu ni Tina, se na Siga Tabu ni Tama, baleta ya na noda siga vakamatavuvale, se na noda gauna vata vakamatavuvale. E mua ni macawa e rawa ni da na marautaka toka mada ga vakamatavuvale, ia, sega ni vaka tiko kina. Baleta ni kila levu tiko na ka ena qaravi tale tiko ga ena siga ni mataka. Koya na Siga Tabu ni Tina, e a mai tekivu tiko na kena vakananumi na Siga Tabu ni Tina e Amerika, ka tukuni, e tekivu yani Amerika na kena vakananumi na Siga Tabu ni Tina ena, na kena itukutuku ni vavalagi ena modern world. Ena tekitekivu ni 20 ni century. A mai tekivu kina e Amerika na kena vakananumi tiko ena veikarua ni Siga Tabu ni vula o Me ena dua na valenilotu mai West Virginia. Ia na ka e, na itukutuku mai taura rawa tiko, ia, se mani siga cava e dau vakananumi tiko kina na Siga Tabu ni Tina. Au kila ni dodonu me veisiga tabu kece ga se veisiga kece ga me da na vakavinavinaka tiko ga vei ira na tinada, se cava beka na nomudou rai na sema tiko mai ena siga levu nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani. Au sureti kemuni me vaka niu tukuna tiko, levu tiko na soqo ena vakayacori tiko ena mua ni macawa oqo ni mataka, dua vei ira na soqo oqo na Ono Foundation Seafood Broil. Ena tekivu tiko ena 2 na kaloko ena siga levu ki na 7 na kaloko ena yakavi ena bogi. Oqo e sa siga balavu, bogi lekaleka, kena ibalebale a qai 7, 8 na kaloko se cila tu ga na siga. Ni mataka oya, kevaka o ni se bera tiko ni kila se o ni na via gole tale tu ga yani kina, ena vakayacori tiko e San Rafael, kena itukutuku matailalai, au sureti kemuni mo ni sema tiko ga mai ena 4 na kaloko, keitou na mai veitalanoa tiko yani kina, keirau na vakailesilesi ena komiti, lewe ni komiti ni Ono Foundation USA, me baleta tiko na sasaga eratou vakaitavitaki iratou tiko kina na Ono Foundation ena veiyabaki qo, sa kavica tiko ni yabaki, ia, rau qai mai vakamatalailaitaka tiko yani oya. Ni qai nanamaki tiko mai kina ena 4 na kaloko. Sa mai voto qo e 6 na miniti me 4 na kaloko. Ena sere ka tarava qo na via vakabula tiko yani kina vei kemudou na turaga, na marama dou sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko yani vei rau na noqu turaga na marama naita, bula vinaka Lucy kei Sevuloni, vakanuinui vinaka tiko yani, totoka na sere. Au kidacala niu rogoca na siga levu nikua, totoka, totoka vakaoti na vakayatuyatu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau na noqu turaga marama naita. Vakabula tale tiko yani vei Lela Luvu, bula vinaka Lela, bula vinaka Peni Sokini, Sikeli, ni bula vinaka turaga kai. Vaka tale ga kina vei Mao Vacanawaqa, dou bula, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena mua ni macawa ni Siga Tabu ni Tina oqo. Vaka tale ga kina vei Maikali Rakaria kei Ben Sarewa, ni bula vinaka mai Votua, Lekutu mai Bua, kei kemuni kece sara na vakavakarau tiko ena kena vakananumi tiko na Siga Tabu ni Tina ena mua ni macawa oqo. Kuru na Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Rui mosimosi dina na tuveiyawaki. E ciriyawa mai o Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Rai balavu tu, rai ki wasawasa. Matau votu mai, nanumi iko tu, yeah. Veidinadinati, yaloqu au na tugana. Na dina mo kila, sega tale e dua, yeah. Rui mosimosi dina na tuveiyawaki. Sami. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Au waraki iko oti na qaravi tavi. Mo lesu bula mai, tomani na veikilai. Noqu tagane, au sa loloma yani. O la tagane yawa mai, mo lesu bula mai, yeah. Rui mosimosi dina na tuveiyawaki. Tuveiyawaki. Ciri yawa mai o Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Rui mosimosi dina na tuveiyawaki. Tuveiyawaki. Ciri yawa mai o Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Rui mosimosi dina na tuveiyawaki. Tuveiyawaki. Ciri yawa mai o Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Kena itavi sara oya mai vei Keri Damudamu. Kauta mai kina na gauna ni sa sivi toka na 4 ena 10 na miniti. Da waraki iratou tiko mai na Ono Foundation me ratou na yaco rawa mai ena yakavi nikua. Tomani tiko ga na noda vakarogo sere ka via vakabula tiko yani kina vei kemudou kece na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Au nuitaka ni toso vinaka tiko na kena qaravi tiko na itavi ena veivanua eso ni veiqaravi tiko kina. Dua na ka e veitalanoataki sara tiko qo vakalevu vei ira na, o kila vei ira na mataveitokani, na mataveiwekani da qai dabe ga vaqo sa dua na ka e veitalanoataki vakalevu na kena vaka me sa levu na mate, sa levu vei keda, eda sa kacivi koso na nodra bula, levu tale ga e kacivi koso tiko na nodra bula, ia vaka me da kaya ni ra mate dole tiko, se ra bulabula vinaka tu ga na noda rai o keda, se ra bulabula tu ga sa kacivi koso na nodra bula, ia kevaka eda rawa ni kaya da rai beka vakalotu, vaKarisito, sa da kila tu ga o keda kece, e sa tu ga na siga e sa lokuci tu me da sa na lesu tale kina. Ia, dua tale na yasana da qai raica ni kevaka beka eda na sega ni qarava vinaka tiko na noda bula, da sega ni da qarauna tiko na noda bula ena veisiga, na kakana eda kania, na noda saga me da na vakacegu tiko ena kena gauna donu, tukuni, ra tukuna na kena dau me da moce tiko me 8 na aua ena veibogi, na gauna me da na moce kina se na balavu ni gauna me da moce kina, 7 ki na 8 na aua, eda na vakila na bula balavu. E dua na ka au vakadinadinataka qo na ituvaki mada ga ni noda vakasama, e. Tuvaki ni noda vakasama, kevaka e lailai tiko na moce, da na vakila ni da guiguileca vakalevu. Ia, da sa mai veiqaravi tu ena vanua levu qo Amerika, e levu vei keda eda gole mai, da mai tauyavu ena cakacaka va caregiving. Veiqaravi tiko vei ira na itabaqase, ka dua na ka eda na sarava vakalevu tiko ni na guiguileca, se na memory loss, mental illness, ko na veika va oya ka dodonu me da sa na yadrayadravi tiko kina. Ia mada ga e va tiko ya na noqu vakasama, me na cava sara mada rawa niu cakava meu na levea kina na mate ni guiguileca. E dua na mate eda mai raica vakalevu, ia na ka ni e kaya vakadomobula kina, se rawa ni da kaya ni eda rivarivabitaka vakalevu ni o keda sara mada ga ena gauna oqo, e dua na ka eda sa vakila tiko vakalevu, na kena rawarawa wale tu ga me da guilecava na veika eso, e. Memory loss, totolo sara tiko na noda vakila. E dua na ka au vakadinadinataka vakalevu ya, kevaka e lailai tiko na moce, e sa na totolo tale tu ga mai kina na guiguileca. Ia sa mai sivi toka na 4 ena 13 na miniti, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei kemuni na se qai sema vou tiko mai ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ika-12 ni siga ni vula o Me. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na veiyasai vuravura cava ga o ni sema tiko mai kina, sa siga Vakarauwai tiko oqo. Vakabibi tiko vei kemuni na, eda na vakananuma vata tiko na Siga Tabu ni Tina na mua ni macawa oqo. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani na Radio Bula Duavata. Ia da se waraki iratou tiko mada na vakalesilesi mai na Ono Foundation USA ena vuku ni kena mai, ratou mai vakamatatataka na veika eso ka rawa ni da na nanamaki tiko kina ena siga ni mataka, oya na siga Lokuci, me na ratou mai vakayacora tiko kina na sasaga ni kumuni lavo oqo, na kena vakayacori tiko kina na soqo, vakatokai tiko na seafood broil, e a dua na kana sasalu ni waitui vakaivua. 100 na dola tiko na icurucuru se na isau ni vakayakavi oya, ia na kena itukutuku matailalai da na qai sema tiko yani kina vei iratou na Ono Foundation USA. Da waraki iratou tiko, tei dua tale mada na noda itavisere. Sivi toka na 4 ena 14 na miniti, vakabula tiko yani vei Sera Tuivuya, bula vinaka. Bula vinaka Mels, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau na marama ena siti levu e San Francisco. Vakabula tale tiko yani vei Lela Luvu, Peni Sokini, dou bula, dou bula vinaka. Sikeli, Maova, Canawaqa, vakanuinui vinaka tiko yani. Sivi ga na vanua ni sema tiko mai kina ena siga levu vinaka nikua, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Qo me na nomuni, kei kemuni tale ga na vakaulori tiko ena yakavi nikua. Se mani tolo ni gaunisala cava o ni sema tiko mai kina, ni bula vinaka. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turuta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijicoversstorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ka lili,